Zo mensen, me bar alles ma odi. Ik hoop dat we met een bon aangeneem masra gado. Ik hoop dat alles ma de gezond aangeneem passa met een grond tapu na lok toe. A wispe tang, wispe va kondre jude. We bar alles ma odi. En ik hoop natuurlijk dat masra gado, masra Jezus, ekibriwi en masra Jezus egiu alibi anga gusontu en kefade van nodu, lieve mensen. Lieve mensen, we takwam chintori even tide. Baka ajeng. En ano duur langer, na eventjes wat dan online. Ga niet lang online blijven. Dus alla desma sawan yere anjun su disi. We accident. Mek den hoor des rustig. Damina blokkeer no asma. Bikami bij wanneer telefoon baka voor blokkeer sama. Wan F04 F04 Samsung F04. Mi bij wanneer wan baka dat ina voor blokkeer sama speciaal. Maar nou no taki even abra bepaalde handelingen sa abob de bezig in hanteer. En we kiezen alle de informatie we kiezen binnen, lieve mensen. En dit komt ook toe met accident, de bloklijsten voor mij. Meke den controleer luku sama mi e blokkeer. En meke den controleer luku den sama di mi e blokkeer peden komoto. Meke den controleer luku a groepje, ano een bigi groep. Maar meke den controleer luku a groepje di mi e blokkeer sama na de smadati. En peden smadati komoto di mi e blokkeer. Altijd. Lieve mensen, a case DC. U kan taki a case DC go in doofpot. Maar we libi alasanigi masra gado. Want masra gado abi ai e si. Masra gado abi ai e controleer. E luku alasaipsa. Nalik fam taki net kadat. Alla de skoutu sang e luka life DC. I mus luku de man sa i conscrif lau santap mi tijdlijn. Dat we go trek de mandat na luku da yo shidat. De meeste voor de mandat na abob sama. Ik kon veel mi tap mi tijdlijn onder mi live. En ook toen we luku den bloklijsten voor de sama die mi e blokkeer. U luku den bloklijsten de ning voor alla de sama die mi e blokkeer. U check de IP adressen na voor de sama die mi e blokkeer. Dat we shidat bijna alla de sama die mi e blokkeer na abob sama. Maar aan een biggie groep is niet een hele grote groep. Is een kleine groep. Oké mensen, we gaan even bakken kort abra ade. Van ongeluk. A ongeluk. Ja, met taki ongeluk. A opzet. A mankeri sami kisi. We gaan even kort bakken tapade. We gaan even kort. Even kort, we gaan even over ade dat die bakken. Abala die dede. Na familie voor mij die dede. Amandati voor opa zei ook toen naar familie. En amandi dede na mimma pikin sisa masra. Dus mim karama eigenlijk mim karamang zwager. Plus mim karamang vader ook. Plus mim karamang omu. Plus mim ome fasi mim karamang. Dus allemaal nou een echte familie. Maar bouwta kadju welkom. Dus allemaal voor opu e baliodi. Dan ade jou sudati. Migo eerste day na de Josu, migo tweede day na de Josu, migo derde day na de Josu, migo vierde day na de Josu. A vierde day dim go na de Josu. Inspecteur voor kapitale delicten oppo yu yesi dai arki. Bika minai konaki no wan verklare moro. No wan verklare minai konaki moro. Oppo yu yesi dai arki sa metaki. Asem sa ni sami be naki tu lazy kaba dat me taki no baka. Dus oppo yu yesi dai arki kapitale delicte inspecteur. Oppo yesi dai arki. Wat u kisi ala de informatie dat abob de basic is het wan foromu. Abob de basic is het wan chucha. Ala de info kisi. Dus inspecteur voor kapitale delicte oppo yesi no dai arki sami otaki. Arki sami otaki. A brada san dede, a omu san dede, a vader san dede, a lespekiman san dede, a mabe siki langa,
ama besiki passa 30 jaar. Daar man kolas libi. Dus dan misrefi, mi befi sari mi ati be broko ook toe. Dan mi go luka man. Me bedoel ade josu. Eerste day, tweede day, derde day, vierde day. Dat doe van derde day. Dat de man me kon tenti tapa heer. Die van derde day de man me kon tenti tapa heer stati. A heer strati. Doe van vierde day. De man verleng atenti moro go na fesi. En dat pe mi e parkeer mi wagi. Na abrasei. Van strati me parkeer mi wagi. Eerste day. Inspecteur kapitale delicten. Opo yesi dai arki buwan. Uyere de fromu sa de base ke sete. U kisi de fromu sang abop wani meke you sete. Informatie. Alla de informatie mi abi. En dadelijk me tagi desma ook toestaan. Sana de informatie sam kisi. Da eerste day, tweede day, derde day. Mi gona de josu. Rustig next nog passa. A vierde day, mi gona de josu baka. Dat dim gona de josu. Nee, gewoon voor de neef konami. Nee, a neef soor mi dat. Bala Benny Miranda. De aboppen zo kon dadelijk. De aboppen zo kon later. Aso ama sormi. En a neef die sormi asandati. Ama sefi e woko gi bravo abop. Asikin sikin de man de. Ama na sikin de man. Asikin sikin ama nga bravo ede. Ama sormi dat. De aboppen zo kon dadelijk. Mita iga man taki oké. E voor de aboppen zo kon dadelijk. Mianga alle aboppers no aditrobi. De man mag kon. Dat we vieren de jozu samen. We genieten samen. De man mag kon. Voor mij geen probleem. Mino fenasan dat een probleem. Bikana de jozu ude. Inspecteur kapitale delicten oppo yesi arki. Want de fromusa abop wan meke zitten na woko. Oppo yesi arki inspecteur kapitale delict. As sem sambe taki dape dat nyo taki no baka. As sem sam taka eerste day dat nyo taki no baka. Uit het hoofd. A vierde day. Dat te me go na de josu. Altijd me go ongeveer 4 euro. 5 euro me go na de josu. 4 euro, 5 euro me go na de josu. Soms misschien ietsje later. Maar niet veel later. A vierde day dim go na de josu. Dat dim doro dape. Dat smanobe de dape te. A belegi ete dim doro dape. Smanobe de na de josu dape ete. Dan mi parkeer a wagi. A brasei. Fa oso. Aan de overkant. Mi parkeer a wagi. Poti. Dape parkeer a wagi poti dape. Na dape de abopos kiswan tafra. Me fena sani frame kaba me lukutak. Na pe mi parkeer a wagi na dape de abopos kiswan tafra. Me luku atori. Oké, fa kanga sandisi. Maar nou, wan boy fu bravo. Be kon dape ook toe. Mino takina amandis dusan nangami. Maar hij was ook daar. A pire de man, ama be weer bruin. Ama be de dape ook toe. Want den boy fu bravo. Da samsano. Da mi tante en mi best don. Mi best don feseifa gebouw. Feseifa oso mi best don. Rechterkant. Rechtervleugel. Tegen de muur aan. Dape mi best don. Maar voorzien mi be de in zee. Dan later mi kondoro zee eventjes. Want alla den day. Na so in zee mes don. Anga a tante voor mi. Bika afro sang man dede na mi tante. Afro sang dede sang las libi na wan tante voor mi. Dus alla den day na in zee mi bees don. Na vierde day mi bereken mi os don doro zee even dam gos don doro zee. Deze kota kite knapu so va oso. Even knapu so. Da rechtervleugel va oso. Rechtervleugel va oso. Dape mi bes don. Dape mis don dape. Dan. Mis don. We chillen te. We berekenen dat we chillen. We drinken we chillen. We drinken we chillen. Dat ongeveer 12 uur, 1 uur zo. Ongeveer. Met takeren mensen.
Met dat ongeveer 12 uur, 1 uur. 12 uur, 1 uur zo, mi berekent dat, misschien weer, mi bewangwe. Want Tamara ubemberi toch. A Tamara ving ubemberi. Dat misschien weer, mi bewangwa oso. 12 uur, 1 uur. Inspecteur kapitale delicts oppo yesi arkibung. Bika mina iko nakina wa verklaren moro. Oppo yesi arkibung. Dat 12 uur, 1 uur, zodat mi berekent dat mo gwe jong. Want misschien be kon weri. Dat die me gwe. Dat mi abi fu koiri pasape de abo pos dongo tek mi wagi. Dat me koiri sadape fu go tek mi wagi. Dat mi si demang don dape. Dat mi wan tak demang odi. Mi wan nak demang wan boksai tak demang odi go condoleer demang. Ape me tak nanga demang dape. Dat demang no wani. Already boy di be de dape ama no wani tak odi. Dat mi koiri sa gewoon. Dat me koiri go na mi wagi. Ape mi koiri fu go na mi wagi dape. Da wama nak mi na mi baka ede. Anga wan isri sani wama nak mi na mi baka ede. Mi baka ede koti. So mi baka ede koti. So a koti a olo. So baka ede koti. Wama nak mi na mi baka ede anga wan isri sani. So a olo koti. Na neuroloog nai ala de olo dati tapu. Da wama nak mi na mi baka ede da ito trama fal aan da mi fadon tapa grong. En di mi fadon tapa grong, da mi be abu an blaka leer tas mi be abina mi. Inspecteur, oppo yu yesi dai arkibu mine kon nak no wan verklare moro. Oppo yu yesi dai arkibu, bika ala de sani sa abop wan yu do, mi yere ala de sani yere. Inspecteur kapitale delek mi yere ala de sani, en a fromu dati, a buru ya fu yu no ma oroko. Aso amok si be probe se tuan buru yak bawa lazy. Maar no ma uroko. Dus inspecteur kapitale delek oppo yu yesi no. Da de man nak binang wasanam ede da mi fadong. Da pe mi fadong. Mi fadong tap mi bere. Mi fadong tap mi bere. Da mi pir mi noso. Mi pir mi fese deja. Wan mi fadong tap astong. Tap abetegel mi fadong. Inspecteur kapitale dele go teke de verklaring dai arki same taki no. Go teke de verklaring dai arki same taki dai lazy. Inom kami tap moranga no wak kakasani sorry. Maar omdat we woroko fromu tok mi abif takso. Da mi fadon tap mi fesi. Da mi no so puru piri mi fesi puru ja. Piri ma di mi fadon. Da a iPhone. A iPhone voor mi bede in mi binnenzak. Wan tra telefoon, wan Nokia, wan piki Nokia. Te mi be go live, mi lobby gebruik aan Nokia dati. Dat ook te bede in mi binnenzak. En mijn sirado was ook in mijn binnenzak. Maar a blaka leertas, mi be abu a blaka leertas na mi. A blaka leertas dati, in a tas dati, a wifi box bede. Mi auto sleutel bede. A auto alarm. Afstandsbediening bede. Nanga. Wan euro telefoon Samsung A31 bede in a tas dati. Nanga wan tu papira sam bede in a tas dati. Dus auto sleutel. Auto alarm afstandsbediening. Wan euro Samsung telefoon. A telefoon dat euro bijna 5 jaar is een oude telefoon. En een nieuw telefoon. A telefoon dat mi be gebruiken te me go live. Dat mi be gebruiken soms voor blokjes. Maar a telefoon dat bede in a tas. Dus autosleutel. Afstandsbediening. Wifi box. Mobile wifi box bede. Nanga euro Samsung telefoon. Den dat bede in a tas. De man fufuru a tas dati. De man chami gwe na academies. Di de man chami go na academies. De man sang etaki na ngami inawagi. Mi be denki na be ambulance personnel be etaki na ngami inawagi. Mana skoudu be etaki na ngami inawagi dape. En mi be tak na nga de man. Maar ik was ook nog niet helemaal bij. En dat be taki dape inawagi. Da baka dati de man chami go na academies. Da fu academies. Anuloloog be kong. Utaki na nga anuloloog. U mek papieren na anuloloog. U tak alasan na anuloloog dape. Mi tan dape ongeveer 4 uur, 5 uur, 6 uurtjes.
Anu lolo taki ima gwe. Di mi gwe no. Mi go zoek een taxi onder zee. Mi go zoek een taxi. Mi fenu ama dape. Aman cha mi gwe na Sofia's Lust. Aman taki na fu pai. Mi no pai a taxi dati. Aman cha mi gratis. Na wan boema mi be mi ti dape. Aman taki ina fu pai. Aman taki mi volg asani sam sananga yu. Mi si ala sam sa yu. Aman taki ina fu pai. Aman cha mi gratis gwe go saka na Sofia's Lust. Di mi go saka na Sofia's Lust. Inspecteur Arkibung. Inom kon bel mi moro tak mi kon naki verklaren baka. Mine kon naki no verklaren moro. En uyere de vrouw moest hij wang zitten. Die mi go saka na Sofia's Lust. Voor Sofia's Lust. Mi go saka dat pen bereken jong. Van me zit daar awagi dis jong. Want mi no ma start awagi. Ik heb geen reserve sleutel. En alla desan voor mi de man vervoeren. No mi bel. Sleutel koning mi bel. U kan bel de man dat u actie de man. Mi bel sleutel koning. Sleutel koning de man kon. Nanga wan blaka ranger de man kon. Wan blaka Ford Ranger. Sleutel koning kon. De man kon kengi a heer stroto. De man ben de bezig ongeveer 2 uurtjes. Kengi a heer stroto. Poti wan heer nyung. Sos nyung stroto de man poti gimi. Aso mi start a wagi baka. Mi kon gwe nanga wagi. Mi gwe na commissaris Wijtensweg. Na Asnesi dape. Mi gwe na commissaris Wijtensweg na Asnesi. Aman dati pot wan nyung alarm gimi baka na wagi. Aman gimi nyung afstandsbediening van wagi baka. Plus nyung alarm. Dat na commissaris Wijtensweg na Asnesi. Mi gwe na Paramaribo Noord. Mi go dape. Want a iPhone. De man of furu iPhone. A iPhone bede in mijn binnenzak. Mi fadon tapa iPhone. Da iPhone. A display be broko. A display be beschadigd. Dan mi go nou als Nesi naar Paramaribo Noord. Mi go nou als Nesi naar weg naar Maretraite. In een passie dat u weg naar Maretraite. Mi go nou als Nesi dape. Aman set a heer VC van iPhone. Aman set en gimi. Aman pot wan nyung fade karasani. Temper glass no. Wan nyung temper glass. Want dat is be broko. Aman pot wan nyung temper glass gimi. Aman set as aan dat gimi. Asems Nesi dati, mi buy direct ook to een nieuw telefoon Samsung F04. Mi buy naman. Mi buy naman F04. Een nieuw telefoon baka ook toe. Dus na zo asani waka inspecteur, dat je go lezen de trafverklaring, na uit het hoofd weet taki dan no, na uit het hoofd weet taki. Go lezen de trafverklaring, sami ben naki dat je shitaki na Asems sani met taki ja. Dus inom kon kar mi moro. Fu kon naki no wan verklaren, want we jere de sansa de man fu abo PCT. Alla de informatie de man fu abo PCT we jere. En die mi go baka na Sofia's Lust. Dat de man fu politie leiden bekon. De man fu kan de me verteren sani door elkaar een beetje, maar komt op hetzelfde neer. Want die zijn minoma onthoud precies aan volgorde toch. Maar komt op hetzelfde neer. Na zijn verhaal hij komt. Dus dimi gwe baka na Sofia's Lust. Dimi go na Sofia's Lust. Da politie leiding kon na Sofia's Lust. Da politie leiding. Wan fatuman be kon na Sofia's Lust. Da fatuman. Ama taigimi. Nieuwe grond te kazak abra. Do nieuwe grond te kazak abra. Da min bel nieuwe grond. Da mi bel nieuwe grond. Dan nieuwe grond kaar mi dami go. Mi tandape bijna een heer afdee mi tandape. Bijna een heer afdee mi tandape. Naki verklaringen, naki ome verklaringen dape. Bijna een heer afdee. Mi komoto dape. Die mi komoto dape. De rechercheur dati. Bepak a zaak grondig aan. Serieus aan. De rechercheur voor nieuwe grond. Die mi komoto na nieuwe grond. De rechercheur bel mi. De man soor mi dat. Miranda. Ube bigi urokota pasak kabayong. Ma uno mak urokota pasak moro. Azak gona kapitalen delicten. Azak gona kapitalen delicten. De rechercheur voor nieuwe grond is soor mi. Ik dacht oké. De man tak uno mak bemoeien aan azak moro. De man puur uno van zaak. Azak gona kapitalen delicten. Ik dacht abung. Dus je spol amoxie abob. Pour de man dat die van zaak.
Mitak abu geen probleem. Kapitale delicten. Bijna heel week minoere next voor de man. Bijna 1,5 week zo minoere next voor de man. Gisteren of eergisteren. A inspecteur bel me. A inspecteur Barros bel me. En dat die inspecteur Barros bel me. Dat mi actie inspecteur Barros taki. Inspecteur Barros fawa kananga a zaak. Fawa kananga a case. Da inspecteur Barros sormi no dati. Benny Miranda. A zaak disi. Uno sabi sumana amang sa nakyu ere. Uno sabi sumana amang sa nakyu. Maar mi wan verhoor you baka. Okay. I no sap sumana amang sa nakmi. Plus i abi om een beeldmaterialen. I abi om een beeldmaterialen. I no do no wan onderzoek. No wan aanhouding i no do. Maar i wani verhoor mi baka. Mi taigi inspecteur Barros, dat inspecteur Barros hoor is spang even. Nyo bel de afkatif mi even. Dan mi bel meneer Kanghai. Dan mi bel Ashna Kanghai even. Want meneer Kanghai no bede na kantoro. Want mi abi ome afkati mi abi. Ala de afkati nepte lobo Kanghai. Ala de mandati na mi afkati. Dan mi bel mevrouw Ashna. Mi gato dan mevrouw Ashna. Dan matak asmataki. Oké. If de man even vertraag a zaak. If de man even vertraag a zaak. Dan u kan go na PG. Nanga ahe dossier. U kan go na PG. Want dat ding vraag a dossier op. Dat ding o go na PG nanga a dossier. En den omstanders sanobe de bij. De malik pets, de malik doekie. Sang e bla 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 bla. Daarmee tijgi kan hij taki im kaarde man dat hij ook toe. Im sende kaarde man dat hij ook toe. Meke den kon verklaren. Im sende kaarde man dat hij meke den kon verklaren onder ede op puru kagiding. Want de wani bla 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 de nobe de bij. Maar de wani bla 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 op puru kagiding. Dat je moest sende kaarde man dat meke den kon verklaren onder ede. Dat de afkatisor dat luku kijk. Dat kan allemaal. Maar a procedure. We moeten eerst bij de PG. We moeten eerst bij de PG met die zaak. Dus we moeten die zaak eerst bij de PG deponeren. Nanga den beklag zou abi de klachten zou abi umgona PG voorzien. Nanga aheer dossier. Alla den beeldmateriaal. Alla de foto's zou abi. Dat luku na de mandisi be dedape na de mandisi na de mandisi na de mandisi. Dat we moeten naar APG. De APG ook die opdracht. Make this code to go take alla de mandati. Mi taiga vrouw takoke abunda we wachten eventjes luku. Saitsa. Maar nou dat one month me, 2 months me sami abi na openbaar ministerie. Mi abi 2 months sami abi na openbaar ministerie. Dat de mandate bel me nou. Dat de mandate bel me. Dat de mij give me a tip nou. Dat de mij zorg me tak Miranda. A zaak voor jou. A zaak de man wan pota zaak voor jou go in doofpot. De man wan pota zaak voor jou go in doofpot. Bika a zaak bij de na leiding. Voor leiding de man pura zaak. De man chara zaak go na nieuwe grond. Voor nieuwe grond de man pura zaak. De man pura scout dat tapa zaak. De man chara zaak go na kapitalen delict. Voor kapitalen delict de man esormi. Inspecteur Barros. Esormi dat amawan nieuw verklaringen. Amadak Miranda. De man wan pota zaak voor je in doofpot. Dat is sano. En san de man wan do. Mi abi tu na openbaar ministerie sa Euroko. Tu hei ma mi abi na openbaar ministerie sa Euroko. Dat de man soor mi dat Miranda a case voor you. Disi sa de man wan do na a case. De man wan pota case tap wan dwaalspoor. De aboppers. De man wan pot a case tap wan dwaalspoor. De man wan niet probeer voor puro a slachtofferrol
voor you teke. Dus inspecteur Barros, alle de informatie mi kiezen. Dus ko vergita case, inom bel mi moro inspecteur Barros. Inspecteur Barros, inom bel mi moro. No som yo dino een klacht in tegen you. Inspecteur Barros, mi kiesi alle de informatie binnen. You wani cha azago no een dwaalspoor. You wani puru mi slachtofferrol na mi ana. You wani puring. Dat you wani legi mi. Dat you wani stel mi in verzekering. Inspecteur Barros. Dat you de bezig zitten. You wani puru mi slachtofferrol na mi ana. You wani stel mi in verzekering. You wani cha mi go no een cellenhuis go sroto. You wani cha mi go sroto zomaar. Pe wan gevangene. Pe gevangene moet doesani na mi. Nadat I de bezig is zitten inspecteur Barros. Alla de informatie mi kisi. Alla de informatie mi kisi inspecteur Barros. Dus mi dat otagi you know. Mi otagi you know. Desmasa sabi inspecteur Barros. U mak tek amang. U mak kot a video di sengamang. Inspecteur Barros. Nooit moro inom bel mi. Inom bel mi nooit moro. Alla de informatie mi kisi over dat dot uroko sa ye setanga abob. Over dat dot uroko sang abob wani I setegi de man. Dus lieve mensen, mi besor unukaba dat if we here beni miranda dede tide of Tamara of Tratamara, dan usabi dat na de abob man die si kirmiere, lieve mensen. En unom hoor no aan dede oso. Binnen 3 voor de 5 day dat we beren mi gewoon daar kaba. Maar umu sabi wel en umu onthou dat na de abob man die si kirmi. Omdat zij de man is no man nanga awaarheid. De man no mananga kritiek. Abigi basif de masre bravo. Bravo. Brunswijk. De man is no man nanga kritiek. Ze houden niet van kritiek. Mino tak na Ronnie Brunswijk dusan nanga mi. Dat mino taki. Maar Ronnie Brunswijk de man is no man nanga kritiek. De man is ze houden niet van kritiek. En de man san du asani nanga mi na aboppers. Maar we weten nog niet wie ze zijn. En dat na de scout moet onderzoek. Dat na de scout moet doen aan onderzoek dat hij. Maar de mij go bij. De mij go bij de malik inspect Barros om. De mij go koop de man om dat pe. De mij go koop de scout om. De mij go koop de rechercheur om. Dat in plaats voor de man doen aan onderzoek. Dat de man epot a zaak in een dwaalspoor. Dat de man ekon. E wani fu teke mi slachtofferrol pour na mi. Fu draai a schuld gimi. Fu stel mi in verzekering. Fu gimi a schuld. A dati amoksi nanga inspecteur Barros wan setere. A dati de man fu abob wan sete. Maar alla de informatie mi kisi. Na tuma mi abidape na openbaar ministerie. Na tuma mi abidape na openbaar ministerie. Tuma mi abidape na openbaar ministerie. Alla de informatie mi kisi. Net want een man bel me. Net want man voor openbaar ministerie bel me. Net want man voor openbaar ministerie bel me dat me meteen later. Ama abi informatie gimme. Ama abu an tutori gimme. Dan nou, alla de sani me yere. Want asem amoxie disi. Ama disi belei gimme strotomik bawalezi dat. Ik ben staatsgevaarlijk. Mi doe om en dis dat. Mi doe zo. Dat de man mi sami abi na openbaar ministerie. Dat de man die be gimme alla de informatie. Alla de tip. Alla sani de man be gimme. Dat mi tja amoxie go naar rechter. A heer case mi wini. Amoxie lasi a case dati. Dus alla de informatie mi kisi. Inom bereken taki. De abob man die unom bereken tak wo man doe. Sa wani. Dat wo gwe ongestraft eruit. Gaman kapitein Basia. Alla den gaman voor alla den konde. Alla den Basia kapitein voor alla den konde. Hoe zie je de abob man doen aan mij? Den te we mi bulu doti. A bijna 2 liter bulu mi lasi. En de piti de lafu de share de teke kik. De breiti. Duki. Gona abob dape. Pets. Gona abob dape. De maya. Sefi breiti. Pets sefi belskoutu. En naki verklaringen. Terwijl pets no be de dape. Duki sefi belskoutu. En naki verklaringen. Terwijl Duki no be de dape. We sifa de maya sell out. We sifa de maya sell out. En dai luku Duki. Dai luku pets. Dai luku Benny Miranda.
Dus de maya duki anga pets, de ma wani Benny Miranda mutede. Omdat me takanga mimofu, dat Benny Miranda mutede. Dat abi de redi musu aini abob ja. De redi musu de aini abob, di ewoko mei anga de sania. De redi musu de aini abob, di ewoko mei anga ala de forumu disi. Mi be kan dede. Bijna ikataki mi dede na mi wiki baka. Mi be kan dede. En di mi be soto ata leisi di den be leigi mi teke mi soto. Sa den be taki. Den be lei taki na president fu kabinet. Na kabinet fu president. Aso de abopos be lei. Plus den be lei dat de no sabi next. Want u sabi nooit bravo u sabi wansani. Hij weet nooit wat. Nooit weet hij iets. Bravo nooit ama no sabi wansani. De bravo betak ano sabi next. Ano de insei ano sabi next. Aso bravo be lei. Tap na bankstel go ondervraag Amoxie. Amoxie bekend dat ja. Amoxie bekend dat ja mi be wan post Miranda, mi be wan sende Miranda gwe. Maar Miranda go na rechter, Achami go na rechter. Daar ko wini a zaak. Sama na Amoxie na abob tok. Sama na Amoxie na abob. Dus desma disi, unom ko lei dat na kabinet voor president. Of unom ko lei dat na Chan, of unom ko lei dat na kabinet fu a president, ano politik sa metaki da no. Metaki abra asani sam pasananga mi. En na abopers dosan dati. Dus kabiten gama basia, da usabi taki na asan dati de man du anga mi, enke busi konde piking, enke njuka piking, mi moksi di tabiki, anga bilo, anga godolo, anga tabiki, anga benanu. Na so mi moksi. Den abob manja na hi konde ala se hi liba de go sama na edu sanyanga den en sama nomu du sanyanga den tu sama nomu fasi den tu dat mag niet maar de manja na alas masai taki de wani dusani angasma ala so tu ogri de abob samaya abi e wani dusani angasama usisa den dongami gaman kabitem basia usisa de abob sama dongami wabi aswela di tabiki, wabi aswela gamboli, wabi asweli atabiki, wabi asweli asamaka, gamang asidopo, gamang aluku matawai, wabi asweli. U opo asweli, dau aksi asweli, dau towe wata, dau aksi asweli taki sama na de sama di dwasanya anga Miranda. Da asweli se efo taigiwi, taki na de abob samaya. Anolei me lei, de sama komoto fu a abob tafra, a abob tafa. Da opo asweli a gamboli a matawai na asidopo na sama ka boko pondo na ala de liba. U opo asweli da towe wata, da aksha asweli taki sama dwasanyanga Benny Miranda. Sama towe Benny Miranda bulu a deida doti. Da asweli se efyo taigwi taki na de abob sama. Asweli se efyo taigwi. Dat we fika ala sanigi karma, we fika ala sanigi a natuur. A dat mi bo antaki. Maar inspecteur Barros, inaf bel mi moro, inaf bel mi moro. A fromu sai de basic zitten anga de abob man, ala de informatie dat ukisi. A chucha aburia sai de basic zitten anga de abob man, ala de informatie dat ukisi. Iwani teke mi slachtofferrol puna mi. Iwani stel mi in verzekering. Iwani legi mi, yanga Amoxie samen. Iwani daya case kompoti na mi schuld. Inspecteur Barros, alla de informatie dat ook is. Dus, ina bel mi moro. Minabi no een verklaring voor leg af moro. No een verklaring minabi voor leg af moro giyu. Inspecteur Barros. Inspecteur Barros, kier a case. Pot a case go in doofpot. Pot a case go in die doofpot. Adat you wani. I kan pot a case. I mag pot a case go in doofpot. Dan menga mi afkati odenki. Odenki luku. If mi wani. Dat kan de go na PG. Maar if mi no wani tu. Dat kan de uno go na PG. Because desan dis diri. Desan dis cost money. En mi na bizen fu pay ala de money dat i baka. Because mi lasi furu money no ka. Mi pay neuroloog. Pay atoso. Pay disi pay. Pay auto sleutel. Pay een auto alarm baka. Buy new wifi box.
bij een nieuw telefoon baka, Samsung 0F4 baka, bij omesani na omemoni mi lasi. En mi no man lasi moni go domo. Want sani di no na kondreja. Dus inspecteur Barros, ki atolia gewoon, no kon weer mi eden aan ator disi. Want een neuroloog, taigi mi, dat, een neuroloog taigi mi, wat mooie vrouw heeft ze, ja. Wat mooie vrouw heeft ze. Wat mooie vrouw even. Ai. Een neuroloog, zou je me dat, Benny Miranda, dat na dokteradvies, advies. Een neuroloog dat je met Benny Miranda in maak je druk. En in denka case tum die voeren. Dus inspecteur Barros, no kon weli me de anga case sanimo. No kon weli me de anga verklaringen sanimo. Feit, in alle grondtapu, Nederland, Amerika, in alle grondtapu, de manai luku taki disi taki so dati taki so disi taki so dati taki so disi taki so dati taki so. De mai luku sampasa. Adat de mai luku. Inspecteur, no de man de bezig aan een zaak in Nederland. Tegen een verdachte in Nederland. De man de bezig aan een biggie zaak in Nederland dat zei. De man even denken man dat a man doe om een sani. Maar no taigi inspecteur Barros kaka yu yesi opo yu yesi na arki. Dika son fui u gruna kondreja. Son fui u achterlijk na kondreja. De goede niet nagesproken. Inspecteur Barros arki boom. De man de bezig aan een zaak in Nederland tegen een biggie crimineel. Maar een zaak die zie. Ome man taki so, disi tak so, dati tak so, disi tak so, dat taki so. Maar isabi sa aanklager edu, isabi sa openbaar ministerie edu. Openbaar ministerie, kou taki a briefi disi na a briefi sa openbaar ministerie abi. En openbaar ministerie e luku taki, sana de feiten. O wacht na dis na de feiten, dit zijn de feiten. Oké, meneer A, B, C, D, F, taki bla bla bla, taki bla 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 bla, taki bla bla bla. Maar wat zijn de feiten? De officier van justitie, a aanklager, amai luku sana de feiten. Sampasa, sana de feiten, sampasa. Wat is gebeurd? Dat de ma luku sana de feiten, na de feiten week zwaar. Na de feiten week zwaar. No de man sutu an boy ki na Fransai. Gecondoleerd. Ano bun san pasa dape. De man sutu an boy kiri na Fransai. U yere sa a France skoutu taki. U yere sa a France openbaar ministerie taki. A France openbaar ministerie taki. De nego luku taki. Tapa momenti dati. De nego luku taki. O a boy dati be doan rover. Of a boy dati be doan ogiman. Of a boy dati be dusanyanga sama. Of a boy dati be fufu. Of a boy dati be beroof sama. Of a boy dati be duso anga sama. De manai luku wasan dati. De mai luku taki. Hey, aman dede no. Wan moord pleeg no. Dus alla de tasa ni no belangrijk mo. Na dat na so aso de wete euroko inspecteur Barros. Inom kwanga lolo taki, ye kwanga lolo taki, this tax so that tax so this tax so that tax. Imu luku a feit, sana a feit san pasa. Sana a feit san pasa. Fade man kira boy na so landa pe. Dai denki de skoutu ego luku taki o, aman disi be roof, aman be fufu, aman be dudasi, aman be duso, aman de skoutu ego luku asandati. De ma ego luku tak ei. Aman dede no de. Suma na de mansan kir amang. Suma na de schutter. Suma na de mansan sutu amanki. Suma na de mandati. Dat is belangrijk voor. Dat belangrijk die de skoutu. Inspecteur Barros. A dati de skoutu ani sabi. Dat suma na de mansan kir amandisi. Pe de mandisi de. Fawo fende de mandisi. En wisi de man fende de mandati. Inspecteur Barros anga yume taki. Wis de man fende de mandati. Te de man fende de mandati. Ino go taigi de mandaki ya. Ya aman be kosmi. Na daarom mi sut aman kiri.
Of amabe beroof mi wa yuru, a daarom mi suta man kiri. Of amabe duso nanga mi, a daarom mi suta man kiri. Of amabe duso mi kisa mi suta man kiri. Of amabe abu an bigi mofo, a daarom mi duso nanga amang. Of amabe ecosysma, a daarom mi duso nanga amang. Of de verklaringen dat neteri. Inspecteur Barros, de verklaringen dat neteri. A boy di de man kina fancy se dape. Te de skoutu, de Frans skoutu, te de ma ego onderzoek a case, dat de ma wan sabi. Suma na de man san kir a manja. Suma na de man san konsutu a manja kiri. De man no wan sabi, sa man do. If yanga amabe abi trobi, if amabe dusan nanga you, if amang you no be mag amang, if you nanga amana be feyanti, de man no wan sabi de san dati. Inspecteur Barros, umu tapu anga system dati. Imu tapu anga a konkuru gongo sa system dati. Na wan unprofessional manier. Te waman voor mijn vrouw, Inspecteur Barros. Te waman voor mijn vrouw, a vrouw. Te a vrouw kona you. Inom go luku taki ai. A vrouw die si be abuan bigimofo. Of a vrouw die si be kosa masra. Of a vrouw die si no be bori op tijd die amang. Of a vrouw die si be beledig amang. Of a vrouw die si be scheld amang uit. Of a vrouw die si be doen sanang amang. Inom luku de sandati Inspecteur Barros. A vrouw kon na nanga a mishandeling. A feit. Zolang ik kan ziet a vrouw is werkelijk mishandeld. Dat na een strafbaar feit. Dat in behandel. De trasani na laulau sani. A feit. I muluku tak o a vrouw die ziet de a vrouw. A dat na a belangrijk sani. A dat i muluku. Mio herhalen baka. A vrouw anga a boy sa de man sutuki na Fransay. Ko condoleer. Ano bung san pasa. Maar te den Francisco te go luku den tor dati. De mane go luku taki. O de samaya be dusen asma. Of de samaya be rover. Of de samaya be ecosysma. Of de samaya be duso. Nee. Want a wisasma be kosi you. I no mag go sutas makiri. A wisasma be fufu you. I no mag go sutas makiri. I denki taki. No de tok. De man fufuru mi wifi box. De man fufuru mi Samsung telefoon. A31 de man fufuru. De man fufuru mi auto alarm afstandsbediening. De man fufuru mi blaka tas de man fufuru. Plus want tu papira bede na tas dati. De man fufuru a papira dati ook toe. A tas dati ook toe. Anga den papira. I denki dat. Koutaki mi sabi dat. If mi sabi dat o na soa man fufuru. Na soa man fufuru mi tas. Of na soa man fufuru mi wifi box. Mi no mag do next na amang. Mi no mag do next na amang dati. Mi no mag go do sani na amang. A wis mi sabi dat. Na amandati fufuru mi wagi sleutel. Of na amandati fufuru mi telefoon. Mi no mag volgens de wet. Mi no mag do sani na amang. Mi no abi a rechte dati. Inspecteur Barros, volgens de wet. Wis mi sabi nou tak na mandati be nak mi na mi ede. If mi sabi nou dat na mandat be nak mi na mi ede. Mi no mag do sani na amang. Mi no mag do sani na amang. Na skoutu mu los ator dati op. Of a natuur. A biologie fu unu. A natuur fu unu. Den ganwang. A sweli gadu fu unu. De ko sama. De sama nati de mo. A den mu feti a feti dati. A de mu los ator dati op. Maar mi se fija. Mi no mag go pot mi anu in a sandati. Want dan ben ik fout bezig. Dan ben ik fout bezig. Dus wie mi sabi tak. Maar dat nee. Fufu mi telefoon. Of wat man kosor mi dat. Maar dat fufu a wifi box. Mi no mag do next na nga man. Te wa man fufu wan brommer for you. Koutak wa man fufu wan brommer. Da yo shaman. Da yo shitak. Luku mi brommer dape jong. Dat is mijn brommer. Brommer. Na a brommer mi dape. Luka brommer dape na en aman fufu jong. I no mag do next na nga man. I no mag go teke tiki da go naki amang. I no mag go sutu ama omdat ama fufu you brommer. Because you of fout. De weten euro koso. Dus Benny Miranda.
inderdaad, Benny Miranda, mi be kosi sama, mi be abi een grote mond, mi be bespreek om esma, mi kosi om esma, maar dat negi no was maleti, dat negi no was maleti, voor dusani nangami inspecteur Barros. Inspecteur Barros, dat die imu pot in USC. Mi e bespreek een aantal sma, mi be taki om esani over een aantal sma, mi be bespreek om esma, maar dat geeft niemand het recht voor kondusani nangami. Na 15 jaar bijna mi de jak, maar nooit meer fit in de strati. Nooit meer fit in de strati. Te bepaalde man wani fit in nangami, altijd me zo de man dat organiseren was aan na nes. Kogo na nes, organiseren was aan na nes, dat we met in nes, dat we vieren was aan dape in nes. Omdat dape da ade legaal, da ano de illegaal, mi nego fetja strati ngasma. Dat mi sabi, en mi sabi dat ano mag. Wat if mi go fetja strati ngasma, mi broko wama ana, na mi fout. If mi fetja strati ngasma, mi broko wama neki, na mi fout. Daarom mi ne fetja strati ngasma. Nooit heb ik dat gedaan. Ik ben 15 jaar in Suriname. Nooit one day mi fetja ngasma. Meneer Dosan dati. Dus inspecteur Barros, inom ko actie mi lauw vragen. Potatori go in doofpot. Potatori go in doofpot. Maar de san sa yu nanga ab op de basic zitten. Ala de san uye. Vegete de san dati. You want draai atori om. You want potatori go in dwaalspoor. You want teken mi slachtofferrol. You want kongi mi schuld. You want stel mi in verzekering. You want chami go pot in een celhuis. Te gevangenen moet doen aan mij. Alla de san dat je aan de man voor abo PCT. Alla de informatie dat we kiezen. Dus tapu, die you bel me, console me baka dat you want verhoor me baka. Inspecteur Barros, mino abino een verklaring voor leg af moro. Mino abino een verklaring voor leg af. In a live disi mi taki baka tok. Arkisa mi taki in a live dis baka. De semsan dat mi be taki dape. If you no een onderzoekerzaak, want tot nu toe, na 0,0 aanhouden you do. No one man I hori, no one man istroto. Liba zaak precies zo. Poti asagwa in die doofpot. Usabi taki na abob de na juspol. En de man die si na gambi die corrupt man. Corruptie na. De man is na corruptie basi. Dus pot asago in die doofpot. Mi begi gantangi. Poti asagwa in die doofpot. No span. Wangado de. Mensen, ik ben klaar met praten. Utambung. Bye bye. Ciao.